Felly, beth da ni fan hyn? Egroes. A dwi'n credu bod pawb yn gwybod eu bod nhw'n llawn y vitamin ec. Ond weithiau, dwi pobl ddim yn gwybod tu fewn i'r egroes, mae yna hadau bychain. Nid yn unig, dwi nhw ddim yn fwytadwy, ond chi'n gallu argwthio nhw lawr cefen Cris eich brodyr neu chwiorydd, mae fel powdwr cosi natur. A so chi eisiau bita nhw wrth reswm. Ond, os newch chi ddod ar draws egroes fel hyn, a bod chi eisiau cael y bydd y vitamin ec allan ohonynt, na gyd da chi'n neud yw pigo nhw a gosod nhw mewn padell, gorchuddio nhw a dŵr, berwi nhw a'i streinio i gael yr hadau man allan. Wedyn, i gosod nhw nôl yn y badell gyda bach o fel neu siwgir a'i berwi eto. Wedyn, mor syml â hynna, bydd bwyd gwych gyda chi. Mae sirop egros yn flasus dros ben, mae e bron fel blas fanila sy'n rhyfedd. Felly, does dim byd i beidio mwynhau am egroes yn fy marn i.